un bestand grandi di woningzoekenden. Nos tin 3700 hende ta wardando pa un kas. Di e grupo aki nos tin 1809 ku ta mas grandi ku 55 aña. Fuera di esaki nos tin 600 kliente di nos tambe ku ta wardando pa un kas ku ta un penshonado. Kiko kada persona na Aruba mester pa por biba un bida digno? Un adulto mester di 2500 florin pa por biba na un manera adekuá. Dos persona mester di 3770 pa por sobreviví. Dos persona ku un kind 4500 florin. Dos adulto i dos mucha mester di 5300 florin pa por biba digno na Aruba. Kiko ta e inkomen di e woningzoekendennan na FCCA? Nos tin 74% di e 3600 hende ku ta warda riba 55 aña ta gana tussen 500 florin ku 2500 florin. Nos a kaba di wak awor ku un bestaansminimum pa un adulto ta 2500 florin. Esei ta bisa ku tur e hendenan aki tin un nesesidat pa por haya un kas via di un woningcorporatie kaminda ku nan ta wòrdu supsidiá indirektamente via di gobièrnu. Kiko ta e aandachtsgroepennan aki di nos perso di e bestand ku nos tin? Nos tin e minimumloonverdienersnan ku ta gana 1893 florin. Nos tin ongeveer 450 ku al momento ta hür serka nos, ku ta bijstandtrekkers tussen 450 ku 950 florin. Nos tambe tin gepensioneerden 600 ku ta warda un adulto ku ta haya un penshun di 1000 florin, si nan ta un pareha nan ta haya un penshun di 2000 florin. Bisando esaki, nos ta kòrda ku nos a kuminsá ku e bestaansminimum di un adulto, dos adulto, ku ta hopi hopi abou. Esei ta nifiká ku riba merkado ta hopi difísil pa nan por kom rònt i ku nan por haya un kas ku ta for di merkado. P'esei FCCA ta hopi importante pa e grupo aki por kom rònt pa nan por haya un kas via di FCCA. 80% di e 3600 ku ta wardando e pedida di mas grandi serka nos ta één slaapkamerwoning. Esei ta bisa ku hopi di nan ta òf un adulto òf dos adulto. FCCA ta tin 44 aña di eksistensia. Na febrüari nos ta hasi 45 aña. FCCA t'ei pa keda. FCCA a usa, a yuda 20.000 kliente den su trayektorio. Esaki ta 450 kliente pa aña. Di esaki nos a yuda 7000 hende ku hür, 11.500 hende ku hipotek i tambe nos a bende 1600 kas na komunidat. Bo ta wak tambe di e sifranan aki ku 7000 hende ta hür ta muchu mas abou ku esun di hipoteka ku nos a usa, paso hopi hende ku ta haya un kas na FCCA nan ta keda biba den djele te nan delaster dia. Pero nos a yuda 20.100 kliente, pero nos tin 3700 hende ta wardando pa un kas. Kiko ta importante pa un hende grandi pa por biba felis? Ta importante pa nan welzijn den e barionan. Nan mester tin un sentido di bida. Nan mester tin sociale relaties, importante. Nan mester sinti cu nan tin e financiële stabiliteit. Nan mester sinti cu nan ta den un cas cu nan ta sinti nan veilig y comfort. Kico mas ta importante ora nos ta traha un woonwijk riba 55 pa e hendenan riba 55 aña? E locatie ta hopi importante, pa ta cerca di health center, cu ta cerca di supermercado, cu tin publieke vervoer pa nan. FCCA a cuminsa caba di 2018 trahando casnan pa adulto mayor riba 55 aña cu ta wijknan dedica na e grupo aki. Nos a traha te cu awor akinan cinco woonwijk di cu ta forma total un 104 cas riba nan mes, pero tambe den nos 45 woonwijken nos tambe ta hasi aanpassing na woningnan pa e adulto mayor. Dus esaki ta un proyectonan special dedica na 55-plusser, pero den tur nos wijken nos tin un aantal casnan cu nos ta echt dedica tambe pa adulto mayor. Nos barionan di adulto mayor nos tin na Jaburibari, Cunucu Abou, Savaneta, Paradera. Nos ta verzorg pa locual cu a menciona awor, pa nan sinti nan veilig, pa nan sinti nan tambe valioso. Nos ta hasi actividadnan cu nan pa hou nan sociale mentaliteit gezond.